Раиса Владимировна бу Кыһыл Үрүйэ олохтооҕо тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Манна Бурулуус кинээс дьиэтин билигин көрдүбүт, иһиттибит. Ол туһунан бу аймаҕа буолар быһыытынан кэпсээр кылгастык. Тугу билбит? Боролуус кинээс диэн оттон биһи олох хаамай аҕабыт өттүттэн төрүппүт буолар Протодьяконов Павел Алексеевич диэн. Кинээстээн олорбут манна. Ити бу олохтоох дьиэлэрэ, эгиннэрэ барыта ити үөһэ сайылыкка дэриэбинэ сирэ барыта кинилэр сирдэрэ эбит. Ити булуус лааҕыр турбут сирэ. Игинэ бэйэтэ буоллаҕына то кэргэннээх эбит. Уонна түөрт оҕолоохтуу. Архип Павлович, Пелагея Павловна, Татьяна Павловна диэн Герасим Павлович диэн биһэ эһэбит. Кини оҕолоро буолаллар. Онон буолла, получается, төрдүс, бэһис поколение буоларбыт буолуо биһи Боролус кинээскэ. Аха. Ото туох да улахан кырга суох оҕонньор диэн урут ол архив дядя үөрэхтээх дядям кэпсиир буолар этэ. Постоянно маннык ыһыах ыһар баай үһү. Улаханнык ол баайынан игин өттөйбөтөх киһи баттыгаһа суох этэ диэн манна олохтоох дьоннор эмиэ кэпсииллэр этэ. Уонна буоллаҕына элбэх баҕайы чорооннор бааллар этэ. Ити эргэ диэбит кладовкатыгар прямо баппат. Ону барытын ити Платон Алексеевич Ойуунускай дуу, ханнык дуу музейга киллэрэн барытын туттаран кэбиспиттэрэ. Онно кымыс оҥорор иһит барыта баар. Улахан туос, били тирии буочка, уһаат, маннык бадаайа хомуоһа, ол туохтар, чорооннор, кытыйалар барыта бааллар этэ онно. Киирэммит көрө сылдьыбыппыт. Үчүгэй баҕайытык туохтанан хараллан тураллар барыта. Оннуттан элбэх баай маллара хаалбыт этэ, ол бу салабаар диэн, дьэ элбэх болуоска иһиттэр иҥин бааллар этэ. Ону барытын бастаан Качкат школа музей оҥоробут диэбиттэригэр онно иллэммин туттаран кэбиспитим. Оччолорго эдэр буоламмын бу кэнники наада буолуо иҥин диэн толкуйдаабат буоллахпыт дии. Ол иһин илэм барытын онно туттаран кээспитим, билигин ханна гыммыттарын олох билбэппин. Сөп. Сөп, махтал, билигин дьиэни устуохпут.